Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ мин Малдьаҕардааҕы Чуораанчык уһуйаан иитиллээччитэ алта саастаах Вика Филипповым мин дакылаатым аата ким да умнуллубат, тохтоомунуллубат. Мин сэрии дьон туоҕум, дьоннорум, иитээччилэрим кэпсиилэриттэн истэн билэбин. Аҕа дойду сэриитин элбэх киһи өлүүлээх, хаан тохтуулаах, куораттары, сири, дойдуну алдьатыылаах буолбута эбит. Биһиги малдьаҕарбытыттан элбэх эдэр уолаттар ыал аҕалара сэриигэ илдьибиттэрэ. Дэриэбинэҕэ оҕонньоттор, эмээхситтэр, дьахталлар, оҕолор эрэ хаалбыттара. Ас, таҥас суох эбит, аччыктаан, тоҥон, хоргуйан өлбүттэрэ. Оҕолор улахан дьоннуун тэбис-тэҥҥэ колхоз ыарахан үлэтигэр илии-атах буолбуттара. Малдьаҕардар ыарахан үлэтигэр туһунан күүскэ үлэлээбиттэрин Кыһыл Сулус хаһыакка бэчээттээбиттэрэ. Сэрии түөрт сылы быһа буолбута. Биһиги Малдьаҕарбытыттан 138 киһи барбыта, 78 буойун мэдээллээх, уордьаннаах эргиллэн кэлбиттэрэ. 60 киһи сэрии толоонугар охтубута, түөртүөн киһи сураҕа суох сүппүтэ. Биир халлаат 2016 сыллаахха Старый Русса куорат таһыгар булбуттара. Кини биһиги биир дойдулаахпыт Кузьмин Дмитрий Данилович. Мантан үс киһи ол курдук урукку баһылыкпыт Никита Афанасьевич, Майя Лебина уонна иитээччи Ольга Семеновна Старый Русса куорат таһыгар хахалаатын аатын суруйан үйэтиппиттэрэ. Онон ким да умнуллубат, тохтонуллубат, Украина сэриитэ бүттүн, эйэлээх олох эргийдин! Болҕомтоҕун тиһин махтал!